wayang-wayang umur ci, bener deh. Umur ci itu masih dadi jam janda. Nggih. Cang ké jadi ngoyong, kejap bengong, kejap dia bisa kerauh aja nggih. Cang masih gitu, Bu. Inggih. Umur ngancan wayang sing dadi jam janda bengong kejap mungkin di mangku. Cang masih wayang-wayang umur. Ah, kau inggih. Ngoyong bedik tuh. Ah, inggih. Iya, teman bedik. Bapak Ganjar bagaimana? Awak ci Bapak Ganjar. Ampura, titiang Cokorda ni cek. Kok Bapak Ganjar tapi tidak lolos nyalon kok jadi penabuh? Cokorda bau. Cokorda bau. Cokorda bau. Cokorda yang Cokorda Ganjar. Ai. Adi agak mapalu asan gambar. Mara bisa nyut, Bu. Nah, tuh, Bu. Si latihan, Ben. Bes lais penabuh itu. Lebih bina kutikan. Nggih, luar biasa. Tepuk tangan untuk Sekaa Gong Petran Jaya Abadi. Yén suba né ngambelang jeg asli né. Nggih. Heng sing benyah, juk benyah. Né zaman uling zaman Belanda, zaman Jepang. Dari era Presiden Soekarno, Soeharto sampai Praroro. Hebat. Suksma, titiang sareng sami. Akhirné maan ngayah niki malih pun wénten 7 tahun titiang ten tangkil mriki. Aduh. Gelusan sing alih. Oh, oke. Peluk-peluk ah. Oh, nah, yé, nah, nah, yé. Yé, nah, nah, yé, nah, yé. Aduh, ini gumi seni ini. Gumi tempat peradaban seni yang luar biasa menjadi junjungan Ida Betara sami. Gumi ini madan junjungan. Junjungan para insan seni, junjungan téh. Sinar pun datang dari sini, Teja. Gus Teja tuh. Ulian bongkol tiing nyidang terkenal. Ulian bongkol tiing, bibihnya pun misi medang kan tuh. Tuh, kéto leluhur di Bali, asal nyak mautsaha, asal nyak mengajegang seni, jeg astungkara Ida Betara Sueca, honyo sejahtera. Ini kan buat Calonarang selamat dari gangguan hujan. Misalnya ngigel di sayan mengui, mapajengan rangdané mamantel kanti pesu kéné. Jumah jangé kanti sing nyidang masolah tuh karena memang cuaca. Dan hari ini astungkara titiang sampun komunikasi dengan Ida Betara Indra ring luhur. Dan akhirnya dipertemukan dengan Sekda Bali Bapak Dewa Indra dan tadi ketemu dengan Kadek Indra. Dan astungkara pang nyak lancar. Nyak pang nyak lancar nih. Karena iraga orang di Bali sing kena ban apa ané pasti sing ada. Hidup pasti kejep. Rumah jangé tuh. Wih, Suud ngomang Dharma Wacana, gara-gara katen bat mati. Percaya ten? Katen bat pengidukan kuping nih kan. Nyebrang di jalannya serempet truk. Mati gara-gara katen bat. Gara-gara merokok bisa mati. Oh. Tapi sing ngonyo nak gara-gara merokok mati, bisa masih gara-gara pelih memunyi mati. Kobra jaga munyi. Buka pelih memunyi tuh. Gue tawang kobra teka kéné, yé, Wayan, swastiastu, cetot kéto bungutné. Mati. Nak pelih memunyi bisa mati. Makanya raga di Bali aja ini kéngkén ngeraos pang seken, kéngkén memunyi pang seken. Cara berbicara diatur, termasuk cara makan diatur. Nak cara ngajeng atur di Bali. Yén ngajeng koné harus negak. Masila sambilang nampu ajengan, to ngajeng. Yén mawanci, nyiun adan. Yén sambilang nyongkok, ngléklék. Yén sambilang makakep, mantet. Yén sambilang makan pules menéang batis, to ngamah koné to. Nah, magenep-genep adané. Makanya di Bali niki nak unik. Yang mau berpikir asal bo raina ke griya, onik aina ke puri, jeg ngomong halus bo kéweh. Adané bisa ngap ngomong awak. Bungut yang ini kita dengan kon rim nih. Ih, ngongkon ke griya, ke griya ngap. Sing bisa matur, ada nanggen. Cek apa aja bisa bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Dia nak lingsir, sulinggih, tuh berada nak nasionalis jani, bahasa Indonesia, bahasa Indonesia ngon. Oh, oke, oke, kakek doang. Kira-kira swastiastu, Ratu Pranda, apa kabar? Kakek doang. Wih, sombong. Cing ajegang Bali, pang sing ngomong ajeg Bali harus belajar dari bahasa Bali ngap. Oke tuh. Oke. Dija masuk, yang di Jawa, gitu. Wih, oh di Jawa bener. Oh, kalau di Jawa, ampun 3 tahun tuh. Bolak balik. Ten, bin kemu bin mai nika madan. Tuh madan bolak balik. Ten, bin kemu nginep, bin mai, ten bolak balik adané. Ya bolak balik tuh kemu negeri tuh bin balik, tuh bolak balik adané itu kan. Nah, ciin bo gitu. Beda mulai kemarin tuh. Gas. Cek bahasa Indonesia jadi maklum di Jawa tuh. Bahasa Bali aja, Kang. Oh, kayak gitu. Mana apa ke mulai? Kereta geni tuh. Kereta geni, kereta api. Pang bahasa halus tuh. Oh, kereta api. Mendi mara tangkil? Yang kadung ke griya sungkan mara. Apa tuh? Rumah sakit tuh. Pang bahasa halus di Bali. Mengajeng dereng. Mau ke perdana malu. Nggih, nggih, gitu. Kita ngajeng. Ngap, ya lu. Adi makelo. Kadung kénten makarya adéng penyurianan banteng. Apa tuh telur mata sapi tuh. Karena yang ngomong jani bahasa halus di Bali itu banyak generasi kita yang melupakan bahasa Bali sebagai bahasa ibu. Contoh, ngelah ental banten ina. Kanti berek entalé. Ngelah keris bakti nina sing taén abuta. Makanya niki pelajaran bagi kita bersama. Ketika kita memiliki tamian leluhur, harus dibuka, harus dibaca, dan harus dipelajari, tetapi sesuai dengan fungsi dan situasinya. Mana liu jani nang ngelah ental, sudah di wah dari tunang, padahal meketis terus keyeh berek entalé. Ngelah keris kanti barak di nganténé keris salon anggoné. Nah, keris niki ada catatan leluhur zaman pidan. Makanya di Bali keris niku banyak ada di Indonesia terutama. Ada keris John, keris Dayanti. Sorry ye. Amoné bakal uluk-uluk. Dalam hati kéné pada kena bah uluk-uluk ke pipisé amau gitu. Nah, tapi nak mula kéto swadarmaning iraga dadi penghibur, tetap di balik memberikan edukasi harus ada pesan yang terselip dan terlipat sehingga kita tidak pernah melupakan para leluhur-leluhur yang sudah membesarkan Bali yang ini. Napi mawinan titiang matur kadi asapunika duaning niki gumi pariwisata. Kita ini pariwisata budaya. Apa budaya pariwisata? Yén pariwisata budaya, pariwisata kita berbasis dengan budaya, budaya sebagai kekuatan inti. Tapi yén budaya pariwisata, budaya iraga ngalih dolar, engsap tekén tataran tradisi adat dan generasi ke depan. Nah, niki nak kéweh nih. Mungkin cuma yang itu. Kéweh bahasa Inggris yang ngelah kurenan. Kayak di restoran lumayan gajinya hampir sekitar 14 juta bulan. 14 juta. Bahasa 14 bahasa uning, bahasa Inggris, bahasa Jepang, Mandarin, Itali, tali rapiah, tali tiing, tali tutus, lengkap tuh. Lengkap. Ngigel bisa, Oh, entertain bisa, nge-MC bisa, ibi bosné kal jagur. Kal jagur yang bos uli Buleleng. Ci Dé Tapa, Dé Dibia adané. Nelpon semengan. Ngap aja né? Di umah, Dé. Ayo ke restoran aja, pada penting satuang, Bu. Wih, siap medot san aké ngomong ajak cai. Oké, kakétang ke restoran tiang. Inggih, Dé, masalah, Dé. Né kéné, Bu. Restoran raga né ramé san jadi. Wih, luwung. Kakétang. Meng apa masalahné? Ih, kurenan cai né tawang to, makejang bisa to. Masak bisa, dadi kok bisa, dadi presenter bisa, MC, dadi penari bisa. Makejang bisa. Men masalahné raga ngelah tukang masak, ngap. Ngelah tukang masak papat. Oh, kok adané to, ah, to, Bu. Cuti dua. Begitu sakit besik, mungkin besik dén. Restoranné ramé. Kuren ci kan bisa masak, bisa. Kuren ciné kal dadi angkuk nah, gitu. Mara ngomong kéto kasangsot, Bu. Dadi ci ngangkuk cang gén kapa kakéto. Sing, sing kéto sing maksudné kuren ciné kal dadi angkuk, da nak atepanga. Kuren ciné kal dadi angkuk, cang gén dot. Nah, karena kan salah-salah memunyi bisa répot. Makanya gini gunané raga dadi nak Bali, pang nawang basa basi, pang nawang basa basi to, dan bisa mengkomunikasikan antara manusia dengan manusia, manusia dengan alam, dan manusia dengan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nah, Bali mangkin mau ngancan puntul giginé. Kenapa? Karena iraga di Bali mapotong gigi. Padahal sesungguhnya iraga di Bali niki masangih, sangih calingé pang nyamangan, waluya kadi tatit kemar pang aéng. Makanya rangda, kan rangda potong gigi. Sing. Makanya tukang sangih caling rangda madan sangging. Dini gunané pang nyamangan, nak Bali ngancan cai magedot bungutné, ngancan puntul bibihné, ngancan sing pasti mantrané, kalahanga tekén nyama uling dauh tukad. Teka madagang 24 jam, nyama di Bali bangkrut. Militansi harus dibangun niki. Asal bebang mabelanja ditu, wah, cek sombongné pesu. Cash, Mas. Asal ba misané muka, mbok, angga lu. Kanti ngabén sing mabayah anggané. Mangkala kéweh sing nyaman cangé Tompel niki, balian, mangku, calon sulinggih. Nyén kal ajak cang ngigel kayang né. Madiksa mangkin to. Ah, mangkin to milu jak nyong diksa. Diksa kané kerong telu berangkatnya. Pang ada ajak. Nggih, nah, nggih. Ning lah nyama di jelakon, Bel. Ada, Pak. Kuat san, Pak, magadang. Bangga saya, 60 umur Pak Ibu mangkin. Alah, nada bang, nada bang, nada bang, bang, padu, padu, mang, aduh, dah, ya. Awer-aweran tas melang-melang pucuk. Semut, semut, tapi kija lakon mulih. Semut, polong. Saling ngatat, saling pentil ketipat ané basil. Wah, majalan, majalan, majalan. Wah, pang kéto, pang kéto, pang kéto, pang kéto, pang kéto. Sayaga, sayaga, sayaga. Oké, nang, oké, nang, oké, nang, oké, nang. Lan dabdabang, dabdabang merdah, dabdabang merdah. Sadar ulang, sadar ulang, sadar ulang. Oh. Ring pamargin jani Gusti Cai, Gusti Nanang. Oké, Nang, oké, Nang, oké, Nang. Melang, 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 melang. Iban sudah. Ané di muka mati calung, ninung, ninung, nang, ninang, no. Ngenyung, ngenyung, nang, ninung, ya. Oké. Ninung, nang, ninung. Nah, Bang. Dia ci macem-macem. Né nguasa-nguasi jagat Ubud ngelin pidan nawang ci. Yang jani nu. Makanya kita hébat dipertahankan dari semua apa itu. Punya artis nih tuh. Artis yang kan? Ini artis Hollywood. Nyén? Pemeran raksasa di film Hollywood. Prajapati Daksa. Awak ci Vijay Kumar. Di belakang tuh. Tut Asmara. Apa bin munyang ci nrong? Gondrong, gondrong. Ijo sound system. Oh, nih. Wih, apik ci matenda, jeneng ci besem jelék matenda. Bang, matenda, kena damu lengis, nyanan cebleng-cebleng nasné. Tapi luar biasa, akhirnya bin maan ngadol raya dini di Désa Junjungan. Junjungan. Hébat. Hébat. Kéné luwih penataan seni ini ada di Junjungan. Dekorasi hébat. Dekorasi hébat adalah alam menjadi satu kesatuan. Inilah dekorasi yang luar biasa. Béda aja masih Tabanan. Tiing ké nyangget. Alam tuh. Au. Kéngkén cara masang dekorasi ini gedé ini, ini pikir cang. Gedé cang orang ini. Ini. Wéh, belum dek ditu tuh, Yan. Oh, kalau ditu dek. Pulai. Hah? Pulai? Apa pulai? Pulai. Wah! Barangkali ibu-ibu ngaji. Pak Topik Sapalas gitu. Yé, beli ijo, beli gambar dia mondok kalian tuh mulai dong. Oh, nah, nah, mulai. Isi ortau. Nah, nah, mau ngencam lu prostat, ya, ambil kumat. Bahasa murah. Nah, kalau kita udah dingane, kéné nah dini nih, Junjungan. Junjungan. Jegég-jegég. Da ja mara ngomongné bajang. Né, né lingsir-lingsir jegég-jegég. Wih, anggota DPR tuh. Siap. Onyo mau kursian tuh. Jelema melenga, né, né lingsir-lingsir, bahan mau kursian, bajang-bajang, bahan di betén. Oke. Apa tuh kéto nang aja nang lingsir sih cara ci lo. Reraman ci sih renguang ci. Ini mara di kursi reraman, jangan di rong telu melinggis, sama ngomong, cang. Eh, lu malah ngomong dia reraman linggis di rong telu. Pasti répot. Jelema melenga né. Tuh ciri panak bakti kéné rama. Tadi bakti nih. Semengan, gua mau bakti. Mau bakti, beli aja bakti kan. Lajen bodi cara wanu belum lingsir kéné sekaguang. Adi bisa kita bertahan apa karena? Apa? Karena ada kesenangan yang mereka bisa lakukan. Sing bang ngoyong, ngoyong tuh kayak demen yang ngono ngoyong. Kéto udah ngaji anak lingsir. Jadi demen yang ngoyong. Ih. Demen nih. Tepuk ci melaib, tepuk ci né. Sing adi, mau apa resepné nyidang bertahan sekian tahun kanti setelah rambut itu tetap kompak. Demené makada. Bapak Ganjar bagaimana? Awak ci Bapak Ganjar. Ampura, titiang cekodo né cekak. Kok Bapak Ganjar apa tidak lolos nyalon kok jadi penabuh ya? Cekodo bau. Cekodo bau. Cekodo bau. Cekodo yang cekodo Ganjar. Luwung rambut itu. Makanya kéto dah awak masih kéto nang ajang ini bang lingsir. Oh. Ci dia ngajang mémé, ci ini kéto nang ajang nak istri-istri ini. Ujang mémé ajiang, nak mémé ibuang. Bapa mara ajiang, mémé tu ibuang. Oh bener, mémé aji telah nak nyilih. Karena buang lu. Ibuang. Nah, mémé cang lu. Sing kéto ngajiang tu maksudnya sing orang aji, sing Maksudnya? Ngajiang tu bisa raga menghargai, bisa raga bisa berbakti. Memangnya ci bisa? Eh, yén cang tu seken cang nganten tu nawang cang tugas di madan panak. Apa tugas? Swadarmané putra rena rama. Apa tu? Membayar utang pada orang tua aja, Ci. Maksudnya? Yén cang tepuk rama, cang tepuk cang ya kenyel ya orang cang oyong, eh, oyong mesut nyambat mé. Nanang cang sekoneng kenyel orang cang oyong di kemulan. Cang tu sing ngomong anak mémé aja nih, itu omongan. Kéngkén ngomong apa mati? Eh, lihat coba, woi. Tapi kan nu lebih maju keluarga cang ketimbang keluarga ci. Dija maju nih. Di bapan cang buat nyidang tembus surga Nirwana Resort, bapan ci buat yang kemo. Dia bapan cang udah ci kemo, bapan cang segar-segar. Lu gelem ci nih. Adi cang bapan cang gelem pidan, makanya ditu. Kemudian bapan cang udah ci. Karena bapan cang lebih dulu nyidang mencapai. Ngapain, Bo? Lah perlu ci nyusul, Bo, ci mau jangan kerampungan sih. Cang, Bo, karena kemo. Mungkin. Ida Sang Suratmo mataken men ngap mai timpalé béja dua nyak. Bisa. Mau mati tai ngajak. Siapa ada nyidang bondres di swarga. Nah, itu kan dolar begitu. Sepatu karakter itu. Hanya megigi kok ada. Ada. Nyén. Alin itu. Ada sing dén, nama lo generasi megigi itu kan mulai. Sudah cang udah. Sing pang ada itu megigi. Mati udah timpal. Naonyo aja. Makanya kéto, ngajiang di mana ramo mé negak mé mo, mé meli bubuh mé negak mé dek enu arago, kono mati bin 12 tiban, payu bin 50 tiban. Nyén, kono. Kono nyén. Tuh, bu kono mati, kono mati. Mémé, mémé maunya, maunya. Kono bahasa di Gianyar di Batuyang apa kono mati? Bener, Bu, bener nih. Okana mati. Ada oka, ada mémé, ada nih bojog. Mémé ini bojog berarti panaknya untung. Ada apa deh, bungut si kecuh aja dong, jangan. Si mani, jang. Kalau udah macam-macam, di kita udah ngajian, tepuk mémé, mé. Né mé, bahan mé ngidip 100 mé. Mau ngoyong mé, mau patut ke senggol-senggol, cang nyemak gaya nyapa. Sombong. Jadi sombong orang ci. Kéto dah sayang, ci sing sayang, ya lamo. Ngemang rama pé 100 tali. Itu tidak sayang lamo, cang, kéto aja lamo, cang. Kanti kejunyuan ci kampanye cara caleg gagal bungut ci. Itu masih cuma pelajaran, masih ngomong, caleg sayang. Sayang dong, sayang dong. Ci, itu ci yang ngemang pipis mémé dia. Cang yang ngemang pipis mémé dan sing ngorta cara ci. Inggih. Busan makin ngigel 1 juta, bang cang sing juari ngorta. Ih, udah bagi mémé. 1 juta, ci mara ngemang 100 kejunjungan kampanye, ci mai pang tawang kéné Ida Betara. Itu caleg gagal tuh. Ubat abit yang sudah diberikan tuh caleg gagal ada itu. Cang sing juari ngorta, melajah ci mai. Nah, nah, cang di beli kok. Mikir mediksa melajah lalu. Nah, nah, cang di beli, cang. Lek adine jek ngemang cang 1 juta ngemang pis cang. Sing misi ngoren mémé, mémé pis 1 juta sing juari. Kéngkén cang ngejang tresnan bakti raman cang. Bener kéngkén sih cang. Né abo né kayak gitu. Apa né? Pis kalian den sampi kayak gitu cang. Abo, abo mé. Aduh liu kéné. Nah, mé, bak né ngap 1 juta mé kayak gitu. Nomorné cang idang mang bagi-bagi rezeki mé. Ini gedé baik cicing ah. Yé, cang sing ngorta, Pel. Serius? Lek hatiné, Pel. Mara Suputra udah. Wah. Lek cang mati, Bang. Ya, kalau itu cang anggona perbandingan cang harus melajah. Nah, nah, cang ide beli. Ide beli cang sing lah beli, udah ide cang beli cang. Nah, cang apa beli? Nah, nenek apa mé gitu? Apa-apa bang panak ci gitu mé cang. Oh, nah tua salbo ya, Bang. Pasti ada. Mau panak ci, Bang, udah main. Nah, panak ci, panak cang. Ana apa mé panak sing nusin mah SPP gitu. Oh, kuliah dia, Bang, beasiswa. Sing masuk. Bolos terus guruné cang cagurin lo. Nah, apa-apa mé gitu. Abak kéné, nah, abak-abak kéto. Aduh, sengap, kéto ngetélang ia mata mémé. Né ulian terharu nang ngelah panak cara ci dong. Kadi rasa nu mitis mémé pang siu koné nyidang wales tresnan ci ngap rahayu. Bah restu kéné ci. Apa, apa? Aduh, ya gati nak dua memang restu kéné ci sukses ci ngap. Sing ngorta né pé 100. Nah, cang idih pelih apa? Mati memang 100. Nah, cang idih pelih. Kok kayaknya demen mémé dong. Demen ada sengap rahayu pangancan lancar, pangancan lais, demen cang tinggal. Celekontong mas pangancan lais. Nyane demen. Pang sing ada nawahin bin harga celekontong mas. Nah, cang demen cang. Do bejek jalan-jalan raga jak telu tetepang raga jak telu kéto. Nah, jang mé simpen, kasimpen mémé nah. Nah, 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 mé. Rahayu pejalan. Demen mémé ci ngap. Mula suputra ci ngap. Celep mémé cang kamar. Jek pesu ngaba tiuk ci. Ulang alih siap. Sing cang jodoh. Ngap! Main lu! Kéngkén né. Né nyemak pipis mémé beteng kalungé 3 juta kéto. Ngoyong malu. Nggih. Ci mang mémé ci pis 1 juta, tekan pis ijo. Dan galengin. Kuda jemaah ci. 3 juta. Mer mémé ci bang ci? 1 juta. Bin 2 juta. Cang apa? Nyi ngelebang kucit ya. Engkén. Nyi ci urip pesu. Sing dinga cang. Mémé cangé pipis né. Mémé cangé bisa ngeliak, bapan cangé bisa ngeliak. Engkén. Sing, né masalah pipis tuh. Pipis apa né? Wéh, ulian pipis ya, wéh. Sing munggah, sing. Oke. Biasa, sing. Wéh. Ada. Udah silih orang. Terus nyén né. Engkén. Si pesu aé kenyap bungut. Sing nawang masalah, sing nawang iki. Lajen bono masalah. Pipis, cil mengaji. Wéh. Nyilih né. Nyilih né kéngkén maksud ci? Wéh. Éh, ci apa gedé ci pesu barau? Ci nawang undang lah né. Wéh, ci masih ngerti apa? Engkén. Ini aku ada menyamuk ada pang bisa seleklek-leklek sululung supaya tak. Apa? Apa? Seleklek-leklek sululung supaya tak. Ati bungut ci ngomong. Engkén. Segala segilai. Apa segala segilai? Segala segilai selung-luung sebayantaka. Nah, tau bom ni undang mudi tempat senawan masalah. Udah, ulian pes yo, kebiasaan. Pes apa ulian, Jang? Wéh, siapa sih nanya yo? Nyén nyilih. Oh, si kéngkén ci dua né. Ya, di jauh, yo, dong. Yo, éh, ci, lu main mati kan? Éh, ci, lu masih nawang undang, ci. Kéngkén. Nyén ada nyilih pes, ada sing nyilih pes. Nyén ada sing nyilih pes, itu. Udah nyilih pes. Kéngkén ci. Kéngkén ci, ada nyilih pes, udah, cang, ada bangke. Aduh, kal kéné, ah. Ngajar dong. Adi cang, ada bangke dia. Éh, belajar mancing wayang-wayang umur ci, bener deh. Umur ci dia mesti nadi jam jadau. Cang dia jadi ngoyong, kejap bengong, kejap dia bisa kerauh aja lagi. Cang masih kéto, Bu. Inggih. Umur ngancan wayang sing jadi jam jadau bengong kejap mungkin di mangku. Cang masih wayang-wayang umur. Ah, kau inggih. Ngoyong bedek dong. Ah, inggih. Iya, sama bedek. Betul. Maksudnya? Kan? Maksudnya biasa ki banci. Macam-macam. Biasa ki, inggih. Kalau ngawang-ngawang ci ngomong aja kecuh nih bungut cinya. Héi, bedén bungut ci kecuh ke dadong cai. Bedén bungut ci kecuh ke dadong cai. Sesap cang di dadong cai. Cicing gue. Dia dodok tuh. Nah, ada sing sesap. Apa orang ini? Apa dia bedé kan? Cium-cium kan. Cium. Ini belengah ci. Wajan baju. Pergaulan ci kelas dadong kan. Gue ci ngomong kéto, wéh, gue ci ngomong kéto. Inggih. Nanti ci gedé ya ci dua. Nénénan, nyén ngubuh ci. Ajang, ulian dadong. Dadong tapi dah. Cang ugan cenik kéto ah masih. Masa? Éh, bah, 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 nasi. Saja. Cang, bo pidan. Ci kéto ah kan? Hao. Cang pidan dadong cang kéto, bo. Mémén cang kan magaé maburuh. Hah? Dadong bo ngempu cang ada sengap, ganteng, bagus. Senep basah. Senep basah aja. Ganteng. Tidak ada bocor ganteng. Ci sing nawang cang. Kéngkén bener. Bagus sampai dan ngajeng malunya. Nah, nah, nah. Kéto cang cening. Ah, mam ya, papa apa nasi dadong. Ah, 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 am, am. Nggak dadong. Dadong dan cuka kacang. Kéto cang. Ih, ada sing isi kacang, Ap. Nih, apa malah toli cang gigin dadongé keles. Resem dadong ci. Aja, Ci, belajar makin ilmu. Nah, tuh, saya masalah nyilih pes nih. Iya, nyemak pes, coba Ci bikin, nih. Cang kodé ngemang pes, mémén ke 100 kodé beli. Iya, 1 juta mang mémén pes. Apa nih luwung, Ci? Pes mémén itu 3 juta, cuma di bedén galang, éh. Jelema sing nawang unduk, jelema durhaka, Ci. Jelema durhaka. Kemudian pas mémén, Ci. Sing tawang cang, nyén kadén ngelah nak beteng kalengé bakat. Kéné malu. Pés né bang ci ibi to. 500 to? Hah? To, apa masih? Yé, bidu cang nurakan. Lu. Ci jelema jak dua mula sing lah pengrasa, ci. Pelajaran masih nyayang nak dua nah. Inggih. Busan mai meliang montor, meliang lengis montor ci 350, to pis to masih anggon cang. Berarti montor ci durhaka milu. Berarti iraga jak telu né manusia durhaka. Apa? Durhaka. Durhaka. Yén durhaka to gigis. Mana keras? Durhaka. Mas, sorry, ngap. Ada sekenal cang to. Berarti ci sing ada masalah pipis. Berarti ci inget nyemak pis mémén ci. Sing kéngkén jak jemak pis mémén ci. Né jelema lengeh, ngoré né jelék-jelék. Banyak jemak sing biyen cang mama. Ci sing ngerti aja ngorto ci. Men daripada masuk oyongan. Sing kéto raga harus sayang ya Rahma. Masih sing kéto. Né cang bu buktiné ampura nggih ibu-ibu sareng sami. Saudara riki. Cang bu jak mémén, cang jak kuren, cang. Kéngkén biyen to. Aduh, pragat meyeng nggih kéné. Apa masalah? Gara-gara ngane mana nane canang. To bang ngaé canang jani. Méngkén. Bumi bu praktis, ceper beli. Cang bu meli ceper, Ngap. Iya meli. Di pekan. Oh, mal. Men iya meli pang mudah. Di bingkil. Di bingkil. Di bingkil di Peliatan to. Hah? Bingkil Andi Jaya melayani tinggi dan ceper murah. Ya sing ceper, ceper. Wéh, dija ci meli? Di bingkil. Lé, to. Iya. Di dagang ceper meli. Yén sing mau yén yén to sing mau cimat. Di dagang ceper meli. Men ci bu meli. Nyek cang sing dan murah. Eh, bu meli cang canang, anu kéné ceper né. Heeh. Jadi ngatur canang masalahné kéné. Engké. Pidan kan zaman Covid kuren cang kan sing ngelah gaé. Man. Tiap hari ngatur canang tujuanné luung. Man, man. Kena oh, zaman Covid kuren ci sing ngelah gaé. Sing ngelah gaé. Nuk. Adi kéto. Kuren cang begitu Covid terjadi, akhirnya jadi pedagang elektronik. Oh, cara kulkas, radio, TV gitu. Oh. Kan jadi berkembang nih, kan? Umah cang dadi losmen. Wih, hebat. Sugih to jaman. Nih, mana nah hebat nih. Maksudnya? Mun dadi ngelah losmen di umah gedé sajan to. Sing, sing misi apa losmen? Onyo madep. Koné dagang elektronik. Elektronik di umah. TV? TV di umah. Radio? Radio di umah. AC? AC di umah kayang kulkas ada apa? Nah. Bang, Ji. Men ibi mau kena ngalih ya dingin, mara buka aku. Ih, kulkas ijo. Wadep. Hati adep mara nyicil pang lima to. Kulkas rusak. Gitu. Apa cara pang nyem gitu ya? Udah si gelem ya kurang. Aja. Makanya gitu. Tidak sih megaé, oh. Sing megaé, angkala tiap hari ngatur canang tujuanné pang Covid tinggal suwun. Man. Akhirnya tiap hari ngatur canang, kena nah, gitu dadi, to adané nitya karma puja. Sehari-hari. Mayadnya tiap hari dadi. Apa dadi? Nitya karma puja. Yén zaman bidan penglingsirnya sing. Engkén. Nak mayadnya to kanggo dirain-rain, kan? Ah. Maksudnya? Dirain-rain niki kan kanggo ngatur canang. Oh, yén jumah cing ngatur canang dirain. Dirain nih. Oh, yén jumah cang ngatur canang di pelinggih. Yén dirain nah bisa ulung canangé. Kiri, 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 kiri. Men dirain ngatur canang. Saya maksudnya itu kan apa? Dirain. Yén seci. Di pelinggih. Jumah cang soléh. Inggih. Dikenah nih. Maksudnya? Dikenah nih. Karena yang ngatur kan hanya sik. Ben soléh, Ji. Aja maksud cingké. Rerain itu maksudnya sing rerain nih. Rerain, nah, adané ning metika karma puja. Man. Mayadnya itu sewaktu-waktu, kan? Ah. Kenapa nak dirain nih ngatur canang? Kenapa? Satu, karena pang maan jarakné 15 lemeng, kan? Man, man. Doné pang maan makepitan, makepitan. Tuwa pang maan makepitan. Cara bin mani to, bin mani purnama ketemu kajang kliwon kan luung. Luung. Sekalian. Sekalian. Makanya gitu, pang maan bin sing mudah, pang sing yadnyana apa yadnya obat abit. Man, man. Bin yadnya terus gini, raga bakal mau indu berat, padahal raga ini kayak berat. Saja. Bin mesti kayak ni pang alung inget rain nang. Kayak gitu. Zaman bidan takon penglingsir pun ini, penabuh nih, bidan nu jenik, kan apa mémé nih. Ah. Mé, adi ngatur canang, Mé. Eh, jelema lengeh, Ji. Kajang kliwon jadi nu cikini panos banci ki yo. Kéto mémé ngomong. Ah. Kéto né zaman bidan. Bidan né. Oh, jani ngatur canang tiap hari dadi sing pelih. Masalahné kuren ja jani ba megaé. Kéngkén dong. Sing kuman ngatur canang. Ah. Mémé jebore ngatur canang. Mé, mé ngatur canang nah ménak kéto. Cakal megaé orang mesaut mémé cang. Nah, lo. Sing kéto. Kéngkén. Iya orang nah kalau nengke. Maksudnya? Nah, jangan ada orang. Kamu berpikir jani mau perang dunia ketiga aja. Ukuran cang ngamul, ya melaib ke kamar, gablek ke pintu ngap. Blah, kata, weh, kata pedih. Aduh, yang ukuran cang pedih aja pintu dari korban. Cang 14 tahun mukurenan. Hah? Taén, sing kanti ngablagang pintu kurenan. Oh, berarti ukuran ci baik, tuh. Sing, emosi biasa. Berarti sing ngablagang pintu? Mun umah sing misi pintu apa ngablagang? Nah, korden, ya. Nah, yang pada juga aja gitu masih. Iya. Ukuran cang biasa dan berapa apa dari gitu. Hah? Itu keras aja. Enggak, pedih, tuh. Tapi bukan kita, bukan kita, kalau pedih, baca apa kamar, eh? Oh, gablek pintu, eh. Engkén jalan kang ini. Lu mencelak ke kamar, eh. Udah. Yo langsung gablek, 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 gitu. Hah? Engkén? Marah kamu lagi. Gablek, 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 gitu. Sing gablek-gablek ada. Apa dah? Gablek-gablek ada. Makanya gablek ke dalam hidung mémén cang ngamul masih saup ke canané wadah narik, langsung jalan ke sanggah kéné jalan. Mémén ci to. Ini kadén ci. Kadén cang nyirimbit ci. Eh, dia lengeh. Mémén cang umur 75, misi asam urat. Oh, bukan saram surat. Apa? Saram surat. Asam urat. Asam urat to. Pros. Ucap. Weh, pros apa, pros apa? Apa? Pros apa orang kita? Asam urat. Jadi ngatur canang jadi di pelinggih ya. Yang ngatur canang jadi jak pidan sama lén. Apa ya, Lén? Yén pidan ngatur canang nganggo sao. Oh. Yén jadi nganggo ngatur canang nganggo mantra. Oh, léné sanget to. Iya, dah. Di jumah cing ya? Di jumah cang ngatur canang nganggo lima. Aduh. Mana lo? Berarti jang limané di canang, eh? Ada. Nak nganggo lima, sing ngaturang lima nganggon canang. Ngaturang canang nganggo lima kucing. Men bener, kéngkén. Jemak canangé jani sang di pelinggih to. Nah, orang nang ngejang, ai. Dong ngejang. Ada jang limané atur di canang. Pegat lima to. Bah, mah, ci nyangké, jadi ci kita cangké. Mun nang ngatur canang. Ngatur canang. Mungkin. Yén pidan ngatur canang nganggo sao. Ya, jadi? Jadi nganggo mantra. Modelnya? Lén. Om Tamo Lapa, coba cara guru paduka ya nama swaha. Kita. Énggal, énggal nyaman ci mediksa. Ya, cuci nasi ya. 5 tahun sing pada jang énggal jadi wong. Kéto naé. Jadi, dadi sing pelih, yén jaman pidan nganggo sao. Oke. Kenapa nak jaman pidan ngatur canang nganggo sao? Man, man. Karena aksara bo marga maluan. Ija. Eh, apa lagi yang malu? Canang. Canang, so canang apa? Dupa. Dupa to, dupa to sing ané madan api, aksarané ang, betarané Brahma, tetep anji. Oh. Boleh kira budi anji? Kedis ini. Kedis seki, yéh to, aksarané om, betarané Wisnu. Oh. Boleh kira budi anji? Ayam. Ayam cini pemerakan angin putih to. Aksarané mang, betarané Iswara, ang, ong, mang, mau jalan, anggal tinggal nunas kena, eh. Oh, batuk cerita Pak Dé dajan umai. Inggih, inggih. Hampir kadang-kadang pang 16. Oh, terus yang canang? Sing sama canang aturan canang. Meyadnya pang 16, pang. King, kejaran meyadnya liu-liu saja sing atur canang. Merokok. Adi ngidang nih. Apa ang ngenyit rokok? Api. Betara Brahma ngadeg. Bener. Ya, ija bos lah hidup. Ke bibih? Betara Wisnu melinggih. Sedot. Apa pesu? Anus. Warnane putih. Ida Betara Iswara medal Brahma Wisnu Iswara telung tengah katih. Ya gaul aja bungut sih. Rokok nih. Lu nuruwat gitu. Inggih. Baca macam dan semuanya. Adi sing. Ulian-ulian besesai. Sing. Adi gitu. Semua udah jalan. Adi demen sing ngorto masih. Cikal milu pindah kakak kamu. Sing, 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 sing. Mangke saja nih rokok apa? Kan banyak nyok, jelema gelap. Man kengken. Makanya tuh ada janang yén sao mémén aja. Kengken. Apa ibu-ibu dini patuh. Kengken. Sao gitu. Yén mémén aja sao nak keras-keras. Kengken bener. Tuh, paduka Betara tiang atur canang tanding, ring jeng Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka. Coba cang dadi Betara ci, coba nih. Nah, coba. Ngapa Betara? Tuh, paduka Betara tiang atur canang tanding, ring jeng Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Kengken dong. Ah, minggu aja mémén ci ke merajan cangé telah setruk Betara cangé. Tadi gigi sang orang tuh nih. Nah, cang kok ada Betara. Ayo coba dah. Tuh, paduka Betara tiang atur canang tanding, ring jeng Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka, bisa kesiap. Betara cangé bongol. Ada. Gelap gitu. Saja, anjing. Ya tau mau ya pas ngatur canang kurat aja masuk uling kamar. Eh? Cang di kurat sini. Ayo coba deh, coba deh. Misi, tuh, paduka. Misi pintu mah. Misi mah si bersih. Tuh, paduka Betara tiang atur canang tanding, ring jeng Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Ledang Pakulun paduka Betara ngicén kerayu. Ya pas di samping mémén cang, mekipombong mémén cang. Seret. Bilang ayam. Ayam. Tuh, Pakulun. Sing nu gitu saone. Engken. Berubah. Engken. Polon, boy. Cang kenuang ni. Aluh je idup ni makurenan mai. Kurik ni alis iban pensil, dempol ni bungut iban lipstik. Cang tua-tua kenuang ni. Cang lén begelem, lén cang ngandung pesan betua. Cang udah ngatur canang énggal cekel bangko, cek medal idup yang guru. Wah, mabak lawang di rong telu. Kering. Nyengkeng idup taruh ini. Bawas. Bawasan, idup. Bawas idup. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Ida Betara di gedong medal masih. Engken. Langsung makecok uling di gedong. Wah, siap. Sorry ye. Betara di lebuh, encik-encik masih kanata. Oh, langsung baosan. Langsung baosan. Engkén? Bercanda, bercanda. Oh, iya malu. Dija ada Betara di lebuh? Di lawang-lawang itu. Hei. Ada niki karang, kara, ang. Maksudnya? Kara itu konsonan, ang itu aksara nih. Kali yang belih ngejang umah dadi ya angkara. Oh. Berubah tataran tuh makanya panas umah dadi nih. Karang tuh telu bagiannya. Apa dong? Ada umah déwa, umah manusa, umah buta. Disebut dengan sanggah, natah, lebuh. Sanggah genah Betara, natah genah manusa, lebuh genah buta. Kok tawang ki? Ini malu. Umah déwa disebut. Umah déwa. Sanggah. Sanggah. Oh, cuma aja sing. Apa? Jeroan orang. Oh, jeroan. Maksudnya? Dija jeroané déwa gitu berarti. Tuh ji déwa tuh. Ji déwa tuh, Cit. Nah, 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 nah. Orangnya tidak memang sini dia. Dia belum ngaji orang gitu. Konén sing ngigel? Nah, bang, bang, batas tinggal. Apa bisa ngigel? Lu misi nah. Mana budal, Mé? Wéh, pedalem. Ini. Dalem. Ini. Eh, pedalem nak. Dija ci ngalih penabuh? Udah mau munyi. Menang, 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 menang. Istirahat, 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 Pak, istirahat, Pak. Asam uratnya kumat, ini istirahat, Pak, istirahat, Pak. Saya serius, serius, serius. Istirahat, Pak, istirahat, Pak. Jadi istirahat sini, ngomong munyi. Saya, mau yang malu, Pak, istirahat. Oke. Kentong menyamplir. Liwat jam nih, Bu. Nah, nurus jam 9 bener. Nah, lantur mendik ayah. Nah, kita sing kéngkén, pang berangkat ayah. Nah, ini benar. Nah, kéngkén sebenarnya kena mana? Eh, kéné carané jani istirahat, mana semangat ada kayu mas. Yung gol tuh gitu-gitu tuh. Bener pemimpin yang jelek-jelek ya. Nah. Sorry ya. Kéné ding bali jangan. Tapi noléng dah dia. Ngebatatapang sokir. Ngecil dayang. Matur suksma. Kang. Suksma pisan jero masak Sukadana. Kapten kesebelasan lapangan mu. Ngono kaptené. Kapten, sebelah Tanjung Bal, kelas sepatu niki. Men beli sepatu, ukurnya tetap gedé, anak ke batis. Apa ada yang oke? Oh, iya, jenenge kan ke batis nyaluk sidang lengan. Lu masih gedé apa, Ci? Yang beli sepatu sih gedénan ke batis. Ci sebenarnya adi lambat ci main. Wéh, cang ubar lihat sebenarnya, Ci. Iya. Ada mula ribet-ribet ini. Iya. Ya, wéh, uli. Jalan. Apa ya, Dang, ah? Lu bisa, Ci. Kutuh, kutuh. Jalan I Nyoman Padang Tegal, jalan Anda ketemu jalan I Nyoman Padang Tegal gitu. Adi Nyoman jalan Anoman dong. Cing adi cing korek dong. Uli, uli jalan Pengosekan. Nyuk kuning. Nyuk gading. Sing nyuk kuning nak lo. Kalau rasa dang labak. Tuh, salah satu wilayah Ubud, Bang, Tawang gitu. Maksudnya lewat kamu gimana? Aduh, oli ditu, ngebut, cet, ke jalan Suweto. Hah? Ngeng, ngeng. Di jembatan ternyata. Jembatan ini? Nih, wah, jembatan ngelek uli. Oh, longsor. Wah, wah. Bayangkan. Men, men bejujuk, engken aja lewat. Nah, kengke kan aja ngomong nih, nyep, nyep, jangan cumbu, Ci. Weh, Ci, sing ngerti, jagoan itu, Ci. Ini jago. Iya, iya, iya. Ya, ganti ada lihat, jago, tuh, Ci, belai. Cek, belai. Wani, anu, bayu, wani, dia. Cang. Mengkengken. Betuan, weh. Sombong. Kengkengnya. Oh, di jemaat tetonan? Wow. Cang masih maru mereren itu. Kengken. Beli Friday ngorin. Friday-nya, nah? Beli Sukro. Lemo degat, Ci, Bu. Beli Friday. Beli Sukro kan beli Friday ada. Ini, ngap jam kuda mai kini, jam jalan. Jam kuda mai. Jam kuda ke Junjungan? Oh. Sekitar jam 10 kan di pura kang ngigel malu jeg di Canggu gitu. Nah, nah. Dija lakon di kéné, oh, liwat jembatan, ingetang ngebel ditu. Nah, yén jembatan tenget mulu. Ajan cang neked di jembatan, langsung cang nelpon, "Beli, cang ba dini di jembatan." Pasti telepon dia. Udah ngebel. Tapi dia masih ngerti jak ngomong. Ngebel montor juga, di ngebel. Sing ngidang. Di sing. Wak megandeng tuh. Wéh, udah apa apa dia? Montor Yamaha. Saya Yamaha apa? Apa? Montor timpal bapak. Apa dong? Eme, eme, eme. Eme. Gedé, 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 gedé. Eme. Coba eme, eme. Sing eme, eme. Eme. Maluan ngelah aja bisa ngorak eme. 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 Ini ngelah montornya. Oh, nah iya ngelah montornya ci kenyat. Oh, ci bos yang apa? Gua baru nyemak ugaran sekitar 4 bulan yang lalu. Apa namanya? Pasio. Wih, Pasio. Mara enam kuang milu. Tadi bisa kuang? Pasio tuh. Pasio. Pasio, pasio. Wih, cepet, cepet, cepet tarik itu. Luar, luar. Ya, luar, luar. Cepet tarik itu. Oh, luar biasa. Nih, bunga ci ulung, kamah liak bunga ci dah. Yén mula wanén do bunga cang amah, eh. Iya, Mah. Ini sengap aja tompel, Mah. Dia mau genggen sih sebenarnya. Kencang nih, panjang serang, cang. Kenapa ya? Sing bani. Jadi, bejago. Nah, kau tawang ci lu.